set ko na guys using this one. Setting powder. Ay, setting spray pala. Ano guys, oh. Namin guys, kahit tawag na all day gini siya. Para nakapin sa ano. Pin ko dana siya. Ari guys, oh. Dua na siya guys. Ano lang gamiton ko? Pang night. Ice Love Setting Spray.